To, aphrangsi nanglitum aphan pherangke bitung nangchopha alamthe lapulo, nelitum pini press meet nangchopha nanglitum alamthe abangke ne, nelitum ke kevangji Legacy Wiper Football Academy dak Ronghang Rongbong pathu aklam si nelitum academy puponji pusi nelitum chingvailo. Lapen kachingvai ni kele damrok alamthe abangke Hamren arongsopi along kethe keding atum penang an, lapen kacharli osomar atum penang an la kari kangkrang pen kirim si itum thekdamlong, lasi laso bostu abang kave pondetji pu lapuson kemang pen ajoksi la Legacy Wiper Football Academy tame itum chingvai ponlo. Lasi laso akapathu mate Football Academy kebi ponji lapen itum pini pensi admission abangke ingpu pon-ikpo. Lapen details itum dak kebi alamthe do, la kadokave abangke player registration ta longpo, a-form la-ik helo, a-form abangke. Lapen adunthu si dak ke itum kejong pon ke pini atarik pensi itum jong ponlo, lapen adunthu laso registration a-form kelongji ke dak Socheng Family Restaurant along ta long ponpo. Lapen Old Market abangke Bharat Ronghang alangli dukan along ta long ponpo, lapen adunthu New Market abangke Thengkur Ingti along ta long ponpo, lapen adunthu contact details abangke nelitum banghini contact abang dak laso form si include pondetlo. Lapen la kacharli mate laso academy along nang kejoin unji mate admission nang-enji laso student atum abangke je player registration abangke 1000, lapen admission abang ta admission 1000, lapen monthly fee ta 1000. Lapen I card ta nelitum pi ponpo, lapen football bib ta, football abang mate laso osomar atum chevan nangji. Lapen bib abangke nelitum pi ponpo. Lapen laso aphuthak la kadokave football kethanji, lapen laso coach kethanji abangke akehai lo. Itum asar lo, Michael Teron si alangli than ponpo. Lapen alangli ke kadokave ta chinilo je AFC pu. Alangli ke je Asian Football Consideration. Consideration pu. Lasi alangli ke pini lo, C license. Sekali C license pu abang kalilo, C diploma pu abang. Ding chuang buan ke. Non la kadokave aphuthak la pilo puji ho. La football academy la non kevangji laso kethan ponji abang lo, a-teacher lo. Lake alangli Michael Teron, lapen alangliphan ke kadokave ta chinilo. Lapen lasi alangli masi than ponpo, a-coach mata. Lapen alangli ke license ta kedotang abang pulo, lapen diploma ta alangli complete diploma lo, lapen all Asian Football Confederation pu alangli. Laso along ta alangli diploma, complete diploma alangli longlo, laso aphuthak si alangli non, alangliphan si nelitum choningri si alangli tame aning keme pen laso along nelitum along nangcherapdunlo. Lapen alangli methang nangchechaklo je laso academy along ke alangli tame full time nangchipidunpo, lapen un-an abangke ove kevangji, ove me atum aphan kangthur ponji aphan abangke alangli tame nangchesikdunlo, la nelitum akemang lo. Lapen non abangke nanglitum aphan ta kejutsi akero alam abangke nanglitum apor tame, nangli methang methang akam do-o pen tame nanglitum apor nangchipi pen apot tame nelitum la Legacy Wiper ahin pen tame nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom.